Tëlee. Hei sinn d'Titele vun dëser Mäerz-Emissioun. Vill behënnert Bierger, déi bis ewell den Adapto-Transport konnte benotze sinn opbruecht, well se dëse fir si ganz wichtege Service vum zoustännege Ministère refuséiert kruten. Mir hu mat enger betraffener Fra geschwat. D'ADR hat virdru gewarnt, nodeems den türkeschen Diktater Erdogan elo d'Grenze wäit opgemaach huet, ass d'EU mat enger neier Flüchtlingskris konfrontéiert. Wéi Lëtzebuerg sech verhale soll, dat seet eis de Fernand Kartheiser. Da ware mer beim ADR-Gemengeconseiller a Bauer Guy Arendt zu Feelen op Besuch. Hie suergt sech ëm d'Zukunft vun der Lëtzebuerger Landwirtschaft an och ëm déi lokal Problemer a senger Éisleker Gemeng. Datt den Adapto-Service grad ewéi den ëffentlechen Transport viru kuerzem gratis ginn ass, dat ass vun der adr begréisst ginn. Eelere Leit a Persoune mat enger Behënnerung, déi schro Mobilitéitsproblemer hunn, ass dat entgéint komm. Kee Versteesdemech awer dofir, datt déi puer 1.000 Leit am Land, déi an der Vergaangenheet d'Adapto-Kaart kruten an d'Konditiounen alleguerten erfëllt hunn, onnéideg administrativ schikanéiert gi sinn an eng nei Demande hu misse maachen. D'adr akzeptéiert net, datt de Mobilitéitsminister op Käschte vu villen eelere Leit a Persoune mat enger Behënnerung Sue spuere wëll. A mam Deputéierte Jeff Engelen schwätze mer elo gläich iwwert déi ganz Problematik. Virdrun proposéieren ech iech awer den Interview mat enger betraffener Fra, déi den Adapto zanter kuerzem trotz groussem Handicap net méi benotzen däerf. Zënter 15 Joer huet dës schwéier behënnert Fra aus dem Oste vum Land reegelméisseg op den Adapto zeréckgegraff a war och dankbar dofir, datt et dee Service gëtt. Si hat e ganz schwéieren Autosaccident, deen si iwwregens net verschëlt hat. D'Fra vun uganks 50 wëll anonym bleiwen. Mat hiren zwou Krätsche ka si sech sou just op de Been halen. Och wa si zu 75 Prozent invalid ass, huet si elo op Äschermëttwoch dat weidert Benotze vum Adapto vum zoustännege Ministère refuséiert kritt. Fir d'Fra, déi eleng lieft a just d'Invaliderent huet, E ganz schwéiere Schlag. Ech ka wierklech den ëffentlechen Transport net huelen an ech hunn den Adaptobus wierklech oft benotzt an ech gesinn net an, firwat ech elo diskriminéiert gi well ech eng krank, behënnert Persoun sinn an ech net méi däerf mat engem Behënnertenautobus fueren. Also ech gesinn dat wierklech net an. Also ech gesinn d'Problematik net. Also ech sinn wierklech behënnert, ech hunn de Réck véiermol opréiert kritt, ech si mam Been Ech hunn zwou Prothese schonn, d'Been ass, dat riets Been ass 11 mol opréiert ginn an ech si ganz schwéier ze Fouss. No hirem uergen Accident krut d'Fra hire Réck mat Zentimeter décke Schrauwen zesummegefléckt. Bis haut ass si mat vill Péng geplot. Si fillt sech vum zoustännege Minister François Bausch an och vun der Regierung ellen am Stach gelooss. Ganz genee. Wéi kann eng Regierung esou eppes decidéieren, andeems se krank, handicapéiert Leit diskriminéiert, well dat do fannen ech eng Diskriminéierung, also Leit déi handicapéiert sinn mat 75 Prozent, déi bleiwen dat hiert Liewe laang, wa se Séquelles à vie hunn. Wéi kann een dann op eemol soen, dat déi Leit net méi behënnert sinn? Wéi geet dann esou eppes? An en plus hunn ech jo awer genuch op den Dësch ze leeën. Ech mengen, wann ee schonn behënnert ass, an et ass ee schonn an der Invaliderent, et huet ee schonn d'Fleegeversécherung, d'Haus ass Handicapéierten ageriicht. Wat fir Kritäre muss een dann nach hunn hei a Lëtzebuerg, fir dat kënnen ze benotzen? Wéi handicapéiert muss een dann hei sinn? Leider gëtt et fir déi behënnert Fra keng Alternativ zum Adapto-Service. Fir reegelméisseg en Taxi ze huelen, ka si sech net leeschten. Dann huelt emol en Taxi vu Beefort bis an d'Stad. Wéi maacht Der dat? Dat, dat kascht, also ënner 100 Euro kritt Der keen Taxi. Dat ass dach net verantwortlech. Also ech mengen, do brauche mer guer net driwwer ze diskutéieren. An dann, wann Der da sot, fir d'Luxambulance ze huelen, fir de Krankentransport, do braucht Der och net driwwer ze diskutéieren, well da gitt Der normal am Sëtze gefouert. An do kann ech aus Erfahrung soen, ech weess dat vu menger Mamm, wann Dir vum Altersheim, déi ass am Altersheim an der Stad engem Altersheim, ech soen elo net den Numm, mee vun der Stad engem Altersheim bis an de Centre hospitalier oder bis op de Kierchbierg an d'Klinik, dann ass dat aller-retour 60 Euro an e kritt näischt vun der Krankekeess erëm, well et am Sëtzen ass. A fir de gréissere Problem vum Adapto-Service ze kommentéieren, ass elo eisen Deputéierte Jeff Engelen elo hei bei mir. An, bon, mir hunn et gesinn, Jeff, also vill Ex-Utilisateure vum Adapto fillen sech immens, immens diskriminéiert, wéi déi Fra vu virdrun, wou mer e klenge Reportage Iech gewisen hunn, déi versteet dat einfach net. Dat heescht, du bass awer och bestëmmt där Meenung, dass mer hei awer wierklech kënnen vun enger Diskriminatioun schwätzen. Jo, dat muss een doudsécher, well mat der Aféierung vum gratis Transport vum Adapto koumen eng ganz Rei vu Verschlechterungen, ganz speziell fir déi Schwaach vun eiser Gesellschaft, déi ginn diskriminéiert. Éischtens emol, se mussen eng Kaart ufroen, eng nei Kaart, an obschonn datt se eng al hunn, a mir sinn der Meenung, déi déi eng Kaart hunn, sollen och hir Kaart kënne behalen. Mir hu jo gesinn, firwat mussen déi nei Kaarten ugefrot ginn. Wann een dat méi hannerfreet an et gesäit ee méi hannendrun, dann ass et just fir enger ganzer Rëtsch vu Legden déi Kaart ewee ze huelen. Dorëms gung et jo am Fong geholl an ëm soss guer näischt, well déi Telefoner, déi mer all kricht hunn, vu Leggen, déi hir Kaart ewechgeholl kréien, wéi mer elo virdrun am Film gesinn hunn, déi si méi wéi berechtegt an déi ginn entzujen. Also et gesäit wierklech esou aus, wann hei géife Sue gespuert ginn um Bockel vun deene Schwächsten an eiser Gesellschaft, muss ee bal soen. Jo, hei ginn wierklech déi Schwächst vun eiser Gesellschaft ginn am Fong geholl nach méi schwaach gemaach. An ech mengen, dat dat kann ee roueg Diskriminéierung nennen. An ech mengen, dat ass elo éischtens emol d'Kaart. An da kënnt nach den zweete Punkt derbäi, Si musse elo an d'Mobilitéitszentral uruffen an do hieft zum dackste keen op. Ech hunn och där Telefoner kritt, wou keen dann ophofft. Da muss se direkt fënnef, sechs, siwe Mol uruffen, fir dann en Adapterbus zur Verfügung gestallt ze kréien. A wat fir déi Lekt ass, déi schonn déi schwaachst vun eiser Gesellschaft ass, ass dat eng zousätzlech Diskriminéierung. Jo, also et si Saachen, wou vill Onzefriddenheet ass, notamment bei deene Formulairen, déi d'Leit elo mussen ufroen. Dat huet jo geännert, déi Prozedur. Engersäits ass dat net gënschteg fir d'Leit, op där anerer Säit hunn ech och elo fir kuerz mam Cercle vun de Generaliste geschwat. Do ass och Onzefriddenheet mat deene Formulairen, mat deene Froen, déi d'Leit do gestallt kréien, fir den Adapto-Service iwwerhaapt nach kënnen ze benotzen. Do muss ee quasi zu 100 Prozent invalid sinn. Mir hunn et gesinn virdrun, déi Fra war zu 75 Prozent invalid, krut dat awer kloer refuséiert. Wat kanns de dozou elo nach soen? Och du hues jo och e puer parlamentaresch Froen dozou gestallt, Jeff. Jo, ech hunn eng paar parlamentaresch Froe gestallt. Mer haten och an der Chamber ënner ënner de Froestonnen un d'Regierung hate mer déi Fro och gestallt. Do krute mer dann och ëmmer schéin propper Äntwerten, awer déi woren nit ëmmer esou, wéi se presentéiert goufen. Wann een dann hannerfreet, an et gesäit een den Hannergrond och vun deene Formulairen, ech mengen, déi Formulaire gi jo scho vun Dokteren ausgefëllt, déi hu jo schonn am Fong geholl en Asiicht an de Patient, aneschter wéi an de Büroen. An ech mengen, firwat mussen se dann nach zousätzlech do diskriminéiert ginn, andeem datt se de Refus kréien, wou jo och schonn am Fong geholl déi Kaarte virdrun schonn hir Daseinsberechtigung haten, soss hätte se den Adapto nit gefrot. Ech hunn och eng Fra, déi huet iwwer 80 Joer, déi huet keen Auto méi, guer näischt méi, well se nit méi gesondheetlech emstand ass, déi krut och den Adapto-Kaart refuséiert. All déi Saachen do héiert een duerch d'Land. D'Leit si sou onzefridden, speziell déi, déi betraff sinn an och hir Famillen. D'Leit wëssen dacks net méi, wéi se bei den Dokter kommen, e Rendez-vous sollen anhalen an hei an do. An ech mengen, dat si Saachen, dat kann een nëmme vun Diskriminéierung vun de schwaache Lekt schwätzen. Op de groussen Drock hin vun der Ëffentlechkeet an och vun der adr ass de Minister Bausch an der Tëscht zum Deel zeréckgeruddert, dat um Donneschdeg, fënnefte Mäerz. Fir déi betraffe Leit, wéi d'Fra an eisem Reportage, ass et d'Nouvelle, datt se hir Adapto-Kaart virleefeg hale kënnen, dat op d'mannst bis en neit Gesetz gestëmmt ass. Fir de gratis ëffentlechen Transport anzeféieren, ass kontraproduktiv. Dat hat de grénge Minister François Bausch nach Enn 2018 ëffentlech behaapt, fir duerno seng Meenung radikal ze änneren, eppes wat den ADR-Generalsekretär Alex Penning an engem Statement opgräift, deen och an der Wochenzeitung Lëtzebuerger Land publizéiert ginn ass. D'adr ass eng sozial a biergerno Partei, déi nach eng éierlech Politik mécht. Virun iwwer engem Joerzéngt huet si schonn de gratis ëffentlechen Transport gefuerdert, als eenzeg Partei am Land. D'adr ass hirer Fuerderung bis haut trei bliwwen. Ganz anescht gesäit et bei deene Gréngen aus. Déi haten. och am Kader vun de leschte Parlamentswalen, nach kee gratis ëffentlechen Transport an hirem Walprogramm stoen. Am Oktober 2018 hat de Mobilitéitsminister François Bausch an engem Face-à-face mam Gast Gibéryen Aussoe gemaacht, déi haut nawell erstaunen an eng Rei vu Froen opwerfen, notamment déi vun der politescher Kredibilitéit. De Face-à-face op rtl vum 3 Oktober 2018 kann een um Internet nach erëmfannen an déi Aussoe vum Här Bausch, déi ech elo hei zitéieren, sinn deemno faktuell a loossen déif blécken. Zitat Bausch, Gratis, dat gëtt et net. Et kritt een näischt gratis. Wa mir elo dem eenzelne Client, deen am Zuch fiert, soen, du brauchs näischt méi ze bezuelen, fir an den Zuch eranzeklammen, Da muss awer nach een den Zuch an d'Exploitatioun an virun allem d'Investissementer bezuelen. An da bezuele mer alleguerten zesummen dat awer iwwer aner Steieren. Do fält engem haut direkt d'Fro an, mat wat fir engen neie Steieren dann de gratis ëffentlechen Transport elo vum éischte Mäerz un finanzéiert gëtt. Mat Sécherheet schéngen déi Domm dann nees déi Stéit mat de méi klengen, mëttleren Akommes ze sinn. déi duerch nei Steiere mat Méikäschte confrontéiert sinn, zum Beispill duerch Steierhéijung op den Accisen. Also ass den ëffentlechen Transport, grad wéi si, och net wierklech gratis, wa si méi Steieren ze berappe kréien. Eng weider Ausso vum Mobilitéitsminister erstaunt dann, wann ee bedenkt, datt déi eréischt annerthalft Joer al ass. Zitat Bausch, Wa muer, wéi duerch e Wonner, de gratis ëffentlechen Transport näischt méi kascht, an dausende Leit an den Zuch an an de Bus géinge klammen, da séizen d'Leit um Daach vum Bus a vum Zuch, well d'Busse sinn an de Spëtzestonnen esou voll, datt se wierklech bal ausernee platzen. Den Här Bausch huet dunn der Journalistin geäntwert, datt de gratis ëffentlechen Transport esouguer kontraproduktiv ass. Léiwe Mobilitéitsminister, wat kontraproduktiv ass, dat ass déi onéierlech Politik, déi Dir bedreift, wann Dir Iech zu 180 Grad dréit, nëmme fir datt et Iech an de Krom passt. Tjo, léif Gréng, de Koalitiounszwang duerch Gambia mécht Iech net méi kredibel an Dir musst Iech bewosst sinn, datt Dir esou ouni Zweifel zu der Politikverdrossenheet vis-à-vis vun deenen 3 Gambia-Parteien aktiv bäidrot. De Comble war dunn awer d'Ausso iwwer déi laangjäreg Fuerderung vun der adr fir d'Aféier vum gratis ëffentlechen Transport, déi natierlech och nees an eisem Wahlprogramm vun 2018 zeréckzefanne war. Zitat Bausch, Ech sinn net dofir, fir de Leit Sand an d'Aen ze streeën. Ech kann och an de Wahlprogramm schreiwen, fräi Béier fir jiddwereen. Dat léist eis kee Problem. Majo dann, villmools Merci, Här Mobilitéitsminister, datt Dir elo mat dëser Ausso sécher ganz vill Leit am Land d'Aen opgemaacht huet. Aus der Chamber proposéiere mer Iech elo nach e rezent Sträitgespréich tëscht dem Gast Gibéryen an der Regierung, déi sech alt nees als Moralapostel duergestallt huet a selwer d'Rechtsstaatlechkeet mat Féiss trëppelt. Ech wollt den Här Asselborn als Ausseminister froen, en huet hei drop higewisen, op eng Rei vu Länner, wou d'Rechtsstaatlechkeet net méi respektéiert gëtt, wou Minoritéite verfollegt gëtt, wou d'Justiz net respektéiert, d'Press net respektéiert gëtt, ob en do net e Land vergiess huet opzezielen, nämlech Lëtzebuerg. wou eng Regierung en Deputéierte wullt virun d'Geriicht huelen a wou Prisongsstrof drop stung, well en seng Aarbecht gemeet huet a wou Gott sei Dank den Deputéierte Recht krut an net d'Regierung. Très bien. Also ech sinn do dépassé par les événements, mä ech ka mer net virstellen, dass dat Land hei mat esou enger staarker Chamber, mat esou enger Justiz, déi weess, wat se ze maachen huet, an och eng Regierung, déi un d'Rechtsstaatlechkeet hält, dass esou eppes geschitt. Da frot den Här Bettel mol. Sou. An Dir wësst, an Dir wësst jo ganz genau. Dat gëtt och nach respekt, dat jo nach Mee selbstverständlech, dat elo nach net eppes decidéiert. Also et ass jo, hei gëtt jo gemaach, wéi wann hei de Premier den Här Gibéryen ugesicht huet. Ech mengen, ech mengen, ech mengen, Här President, et huet kee Wäert doriwwer ze diskutéieren. Rechtsstaatlechkeet. Also, Här President, dat do ass elo de Comble, datt den Här Statsminister dat doten hei äntwert. Dat sinn Dokumenter, déi mer hunn, déi vun dem Parquet zesummegesat ginn, geet ganz kloer eraus, datt et de Premierminister vu Lëtzebuerg war, deen d'Direktesch vum SREL ugestallt huet, dat ze denoncéiere beim Parquet. Ech kann Iech dat ginn, wann Der et net méi sollt wëssen. Et ass am Dossier pénal ganz kloer festgehalen, datt et de Premier vu Lëtzebuerg war, deen deen Uerder ginn huet. Ech wëll just drun erënneren, ech wëll just drun erënneren, mir hunn näischt mam Débat ze dinn, Här President, just wann e Fait pénal do ass, hunn ech eng Obligation légale, en ze dénoncéieren. Sou, elo ginn ech d'Wuert zréck un den Här Ausseminister. Merci. Sou, also ech wëll awer hei och eppes Seriöses do soen. Mir, nee, nee, also Här Gibéryen, haalt op domadder. Mir sinn hei, mir sinn hei konfrontéiert. D'Wuert huet den Här Ausseminister. Haalt op mat deem Folklor do ënnen. Weist och op Lëtzebuerg. Et ass net un Iech, engem Deputéierten ze soen, wat en ze soen huet oder net. Elo definitiv den Här Ausseminister d'Wuert. Dir och Also, net. ech wollt hei just soen, dass mer hei musse ganz gutt oppassen. Hei vermësche mer Saachen, déi net ze vermësche sinn. Hei ass e Land oder zwee Länner, déi hu keng fräi Justiz méi, well d'Regierung kontrolléiert d'Riichter a kontrolléiert, wat d'Riichter maachen. A wa se net dat maachen, wat se solle maachen, da gi se bestrooft. Här Gibéryen, halt elo op! Sou, dann dat Zweet, dat Zweet, dat Zweet, dat Zweet wat ass, wa mer hei Faiten, Faiten, déi wierklech eng ganz aner Envergure hunn, einfach duerchenaner geheien, Här Gibéryen, Dir kënnt dat maachen op Ärer Braderie, maacht dat, mee dat mécht mer Dat ass e Geriichtsurteel, wat dem Här Gibéryen Recht ginn huet. Här President, sidd Der nach do? Un den tierkesch-griichesche Grenzen ass d'Situatioun dramatesch an des nei Flüchtlingskris riskéiert nach méi uerg ze ginn wéi 2015. Et ass eng Situatioun, virun där d'ADR als eenzeg Lëtzebuerger Partei scho méi laang gewarnt hat. An elo, Fernand Kartheiser, ass et esouwäit. Hätt déi aktuell Kris net kënnen vu viran verhënnert ginn an dengen Aen? Jo, Dan, mir hätten se kënnen, mir hätten se misse verhënneren. Ech menge mir hu elo eng Situatioun, wou eng ganz Rei Feeler opdauchen, déi an den leschte Jore gemaach gi sinn. Deen éischte Feeler, dat ass deen, dat déi international Rechtsinstrumenter, déi de Schutz vun Zivilpersounen a Konflikter solle garantéieren, wéi déi Genfer Konventioun vun 1949, net net respektéiert gouf an och haut nach net respektéiert gëtt. Dofir muss mer dat änneren a mir mussen déi Konventioun erëm voll respektéieren. Dat Zweet ass, datt mer dem tierkeschen Diktator, dem Här Erdogan, e Pouvoir iwwer Europa ginn hunn, deen hien net soll hunn. Mir sinn erpressbar als Europäesch Unioun. Dat ass eben doduerch geschitt, well ongeschéckt probéiert gouf, déi Flüchtlingsstréim do un där Grenz unzehalen an datt den Här Erdogan och massiv dofir bezuelt ginn ass. Mee dat ass eng Relatioun tëschent der Tierkei an der Europäescher Unioun, déi laangfristeg net kann esou bestoe bleiwen. An dat Drëtt ass, datt mer an deem do Beräich ganz eng ganz emotiounsgeluede Politik iwwert déi lescht Jore gemaach hu, keng rational. Vill Elementer, déi hätte missen a Consideratioun gezu ginn, sinn net a Consideratioun gezu ginn. Dofir hu mer eng Politik, déi eis Gesellschaften destabiliséiert, déi net am Interessi si vun deene Länner, wou déi Leit hierkommen an déi fir si selwer dacks guer keng laangfristeg Perspektiv offréieren. Mir mussen also zréckkomme vun enger Emotiounspolitik op eng rational Politik. Am Ament sinn natierlech gréisser Spannungen un den EU-Grenzen op griicheschem Territoire mat Flüchtlingszentren, déi bis zu 5 Mol iwwerbeluecht sinn. Bon, an ganz vill vun deene Leit, déi wëlle jo elo och an eis Länner kommen. Wéi ass et do mat der Verdeelung? Wéi soll dat elo geschéien an dengen Aen? Jo, mir hunn eng Situatioun, wou déi Länner, wou déi elo exposéiert sinn, wéi Griichenland, Malta, Zypern, Italien, Spuenien, wou déi meeschte Leit ukommen, do ass et esou gewiescht, datt déi Leit dat matgemaach hunn, well se sech méi oder manner bis elo konnten drop verloossen, datt déi Flüchtlinge konnte virureesen an déi Länner, an déi se eigentlech wollten, wéi Däitschland, Schweden, Holland, Lëtzebuerg an aner méi räich westeuropäesch Länner. Dat ass elo net méi de Fall. Et ass elo esou, datt och an Däitschland de politeschen Drock, d'Situatioun esou ass, datt Däitschland déi Grenzen net méi ka esou opmaachen wéi 2015. An domadder sinn déi Länner alleng gelooss, wou déi Leit ukommen. Däitschland huet ëmmer e Solidaritéitseffort vun deenen anere verlaangt, fir Flüchtlingen ze verdeelen. Haut ass dat e Land, dat deen Effort selwer net méi wëll bréngen. An dat gëllt och fir aner europäesch Länner. Mir hunn also och hei d'Konsequenze vun enger Politik ze erdroen, déi vun Ufank u falsch war. An ech mengen, datt mer déi Länner elo alleng loosse geet an deem Sënn net. Mir mussen eng Politik fanne fir hinnen ze hëllefen, awer fir déi gesamt Flüchtlings-, de Gesamtkader vun der Flüchtlingspolitik ganz einfach op eng méi rational an eng méi legal Basis erëmzestellen. De Lëtzebuerger Ausseminister, deen huet op eemol e ganz aneren Dialog a seet quasi, fir d'Grenzen elo zouzemaachen. An en ass op eemol d'accord och fir déi nei Asylprozeduren erëm ausser Kraaft ze setzen. Wonnert dat dech? Dat wonnert mech, well ech hunn vill Erënnerungen un Debatten tëschent dem Jean Asselborn an der adr an der Chamber, wou hee konsequent eigentlech déi däitsch Politik vertrueden huet, verdeedegt huet an déi och hei zu Lëtzebuerg duerchgesat huet, mat ganz emotionalen Argumenter, mir hätten déi Leit jo net kënnen ophalen, net däerfen ophalen, mir mussen ëmmer dat Humant kucken. An et ass och an deem Sënn richteg, well all Politiker muss ëmmer déi human Dimensioun a senger Politik mat bedenken. Mir si jo alleguer mënschlech. Mir wëllen net, mir däerfen net onmënschlech sinn. Dat ass alles richteg. Mä mir mussen awer kucken, datt eng Politik, déi geféiert gëtt, ëmmer e Kader respektéiert, dee laangfristeg och akzeptabel ass. Mir hunn an Europa eng Destabiliséierung vun der politescher Landschaft. Mir hunn Tensiounen vu ganz verschiddener Natur. Mir hunn eng ganz Rei Problemer duerch déi falsch Politik, déi an de leschte Jore geféiert ginn ass. Wéi den Här Asselborn dat elo mécht, wou en an der LSAP kritiséiert gëtt, an der Regierungskoalitioun kritiséiert gëtt, wou d'Leit zu engem groussen Deel am Land dat net méi wëlle matmaachen, dat gëtt ganz interessant, fir dat elo an der nächster Zäit mat ze verfollegen. D'Liewensqualitéit vun den Awunner am Éislek geet ëmmer méi fleeten. Dat duerch gläich e puer Ursaachen, déi ëmmer méi staark Zentraliséierung mat Bankagencen a Postbüroen, déi zougemaach ginn, dann enger ëmmer manner gudder lokaler medezinescher Versuergung, den Auswierkunge vun eisem staarke Wuesstem am Land mat ëmmer méi Trafic, och a ländleche Gemenge wéi zu Feelen. Do ware mer beim ADR-Conseiller a Bauer Guy Arendt op Besuch. Am Interview gesi mer ënnert anerem, wat hien a Saachen Zukunft vun der Lëtzebuerger Landwirtschaft um Häerz huet. Merci Guy fir d'Invitatioun. Du kanns eis jo elo bestëmmt als Vertrieder vun der adr am Gemengerot och hei vu Feelen och soen, wou awer et och ufänkt méi schwéier ze ginn hei an esou enger ländlecher Gemeng wéi Feelen eben ass. D'Dierfer ginn ëmmer méi grouss, et kommen ëmmer méi Leit bäi. Dat ass net nëmmen den Trend hei zu Feelen, dat ass den Trend am ganzen Norden. An doduerch gëtt et ëmmer méi Verkéier op der Strooss. D'Leit brauchen ëmmer méi laang fir op d'Aarbecht ze kommen. An dat ass e Riseproblem, dee mer iergendwéi musse léisen duerch eng Umgehungsstrooss, dat mer déi Haaptachse vu Baaschtnech a Sankt Vith an Arel matenee verbannen. Eis Léisung ass, fir Feelen direkt mam Fridhaff ze verbannen, dat mer dee ganze Verkéier vu Baaschtnech erof direkt op de Fridhaff kéieren. Dee Moment hu mer d'Duerf zu 70 Prozent entlaascht. Als politeschen aktive Bauer méchs de der natierlech och ganz staark Suergen iwwert d'Landwirtschaft an d'Zukunft vun der Landwirtschaft hei zu Lëtzebuerg. Wat kann een fir d'éischt emol lokal soen, wat d'Landwirtschaft ugeet hei am Eck an och méi generell elo d'Landwirtschaft hei am Land? D'Landwirtschaft muss ëmmer méi weechen, fir Plaz ze ginn fir Lotissementer an Appartementer an doduerch kënn hannendrun d'Déngen, dat Liewensmëttel herno industriell hiergestallt gëtt. Déi nächst Generatioun, déi stellen d'Liewensmëttel aneschters hier, wéi mir se traditionell hiergestallt hunn. An dat ass déi grouss Gefor, déi ech an där Saach do gesinn. Déi iwwer 2.100 Awunner aus der Gemeng Feelen wieren ëmmer méi staark op den Auto ugewisen, an dat wär schued. Jo, wéi gesot, déi lescht Bank, déi hei a Feelen war, déi ass elo mëttlerweil och zou. Elo hu mer keng Bank méi, keng Post méi. D'Leit si forcéiert, an den Auto ze klammen, sech an de Stau ze setzen an dann op Ettelbréck ze fueren, fir hir Geschäfter ze maachen. Et ass weider näischt méi do. Hei a Feelen ass guer näischt méi fir d'Leit. E weidere Punkt ass dann déi lokal Gesondheetsversuergung, déi wär ëmmer méi inexistent. Majo, hei am Duerf sinn am Prinzip quasi keng Doktere méi. Wann een en Dokter muss ruffen, Ass dat quasi net méiglech, da geet en an d'Poliklinik. Op Ettelbréck? Ettelbréck, an d'Poliklinik natierlech. An da sëtzt een do an engem Wartesall an et dauert 3, 4 Stonnen, bis dann iwwerhaapt bäikënnt. Da sinn, feelt et och nach u Geräter, datt och zum Beispill en IRM méintelaang brauch, fir e Rendez-vous ze kréien. An och qualifizéiert Doktere sinn och net genuch do. Eis 4 Bezierkskongresser si well alleguerten iwwert d'Bühn. Och dee vum Süden. Do ware ganz vill Membere komm. Et war eng wonnerbar Ambiance. Dat war bei der Giedel am Fond-de-Gras de Fall. An jo, elo gläich steet eisen Nationalkongress un, och dëse Mount Enn Mäerz. A fir deen ze kommentéieren, wat do alles lass ass um Nationalkongress, do ass jo net just eng flott Ambiance, mee do gëtt och richteg geschafft, politesch natierlech. A fir dat ze kommentéieren, begréissen ech elo eise President, de Jean Schoos. Bonjour Dan, jo mir wuerten an 3 Wochen knapps eisen Nationalkongress hunn, deen ass dëst Joer zu Réiser. Awer et ass net nëmmen do vill geschafft ginn, et ass och op deene 4 Bezierkskongresser am Virfeld scho geschafft ginn a besonnesch am Nationalcomité. An den Nationalcomité huet dëst Joer sech d'Aufgab gestallt, fir den Nationalkongress 3 grouss Dossieren ze preparéieren, sougenannte Leitlinnen, déi der Partei an den nächste Joren d'Schinn weise sollen, a wat fir eng Richtung mer d'Politik a bestëmmten Sujete maache wëllen. Deen éischte Sujet ass de Logement, wat logesch ass. Mir sinn e Land, wat Riseproblemer huet mam Logement an dowéint muss eppes geschéien an der Politik an d'ADR gesäit do ganz kloer hir Aufgab, nei Tracen an nei Weeër opzeweisen, fir géint d'Problemer am Logement ze wierken. Dat Zweet ass d'Ëmwelt. Jiddweree schwätzt dobausse vun der Ëmwelt, jiddwereen huet se dëse Wanter gespiert villäicht och oder gemengt gespiert ze hunn. Mir haten e mëlle Wanter A mir denken, dass och do eng politesch Ausso vun eiser Partei ganz wichtig ass, wéi mir d'Konzept vum Ëmgang mat der Ëmwelt an zumol mat eiser Ëmwelt hei zu Lëtzebuerg gesinn. Deen drëtte Sujet ass leider an der leschter Zäit lo erëm vun Aktualitéit ginn, mat den Evenementer, déi sech un der Grenz zwëschen Europa an der Tierkei entwéckelt hunn. Dat heescht, mir schwätzen iwwer d'Migratioun an do am ganz Besonneschen iwwer d'Asylprozeduren, wéi se an Europa sinn a wéi mir se fir Lëtzebuerg gesinn, op Basis vun deene Gesetzer an deenen internationale Konventiounen, déi Lëtzebuerg ofgeschloss huet. Och do huet d'ADR eng ganz kloer Meenung an och do hu mer en entspriechenden Dossier vun 10 Säite preparéiert, fir deen am Nationalkongress ze kommentéieren an ze diskutéiere mat de Leit. A sou Gott wëll, ginn déi 3 Dossieren dann och mat enger Majoritéit vum Nationalkongress gutt geheescht, sou datt mir als Partei eng konsequent Politik an den nächste Joren op deene Gebitter maache kënnen. Eise Kongress geet dëst Joer zu Réiser iwwer d'Bühn. Do hu mer och e grousse Sall. Kann ee vläit vun der Geleeënheet profitéieren, fir en Opruff ze maachen, dass vill vun eise Membere kommen, ne? Natierlech sinn ech ëmmer frou, wenn de vill Leit kommen. An ech maachen och hei erëm den Appell, wéi all Joer, dass esou vill wéi méiglech Leit komme sollen. Mellt Iech un an Dir sidd all häerzlech wëllkomm an et gëtt bestëmmt e ganz flotte politesche Kongress, anescht villäicht wéi déi Kongresser virdrun, wou dacks Walen ze preparéiere waren, Europawal, Nationalwal, ech erënneren nëmmen un déi lescht Joren, oder Gemengewalen. Dëst Joer kënne mer mol wierklech Politik maachen an dowéint gëtt et bestëmmt e ganz flotten an animéierte Kongress. Et ass einfach schlëmm. D'Leit geheien alles zu de Fënster eraus an d'Natur. An d'Bauere si mam Dreck an der Natur gehäit. Se féieren alles heem an de Stall an da kënne se et erausrafen aus dem Fudder. Wie sech d'Liewe wëll einfach maache, geheit einfach säin Dreck zur Fënster eraus. Dat nennt ee Littering. Mee och äis Baueren hu schwéier mam Littering ze kämpfen. D'Véi zitt sech beim Friessen duerch spatz Géigestänn dacks déidlech Verletzungen zou a muss qualvoll stierwen. Zigarettestëmp gi mat verdaut a si ganz schlecht fir d'Gesondheet vun den Déieren. Läit, déi hiren Dreck an d'Natur geheien, interesséiert dat häerzlech wéineg. Fir si sinn déi aner Läit nach grad gutt, hiren Dreck fortzehuelen. Fir d'ADR inakzeptabel. An zwou parlamentaresche Froe wëll den Norddeputéierte Jeff Engelen wëssen, ob d'Regierung net envisagéiert, e Vidange anzeféieren. Méi Kontrollen a méi héich Strofen, och dat eng Fuerderung vum ADR-Deputéierten. Déi Läit, déi d'Natur als hir perséinlech Dreckskëscht ugesinn, misste legal verflicht ginn, selwer mol fir eng länger Zäit äis Natur laanscht Stroosse propper ze maachen. Dat géif hinne sécherlech d'Aen opmaachen. D'ADR bleift op jiddwerfalls drun. Domadder wäre mer um Enn vun eiser Emissioun. Dir kënnt eis niewent der Tëlee um Dock och wéi gewinnt op eisem Internetsite grad ewéi op eiser Facebook-Säit suivéieren. Da ginn ech iech nach Rendez-vous fir den drëtten Abrëll mat dann der neier Sendung vun adr Tëlee. Merci, datt der mat derbäi waart.